Une alarme maison connectée, c'est quoi exactement? C'est une maison où tout fonctionne via un système domotique. Cet appareil sera réalisé pour vous des économies d'énergie tout en garantissant une sécurité optimale de votre appartement. L'alarme maison vous permet d'assurer aussi le confort, mais surtout de gérer à distance le fonctionnement de votre habitation. Avec une maison connectée, il est important d'installer une alarme connectée pour mieux la sécuriser. Pour mieux orienter votre choix, nous avons sélectionné pour vous les 3 meilleures alarmes maison connectées. Retrouvez les liens menant au produit en bas de la vidéo. N'hésitez pas à vous abonner pour ne rien rater des nouveautés. On commence tout de suite par le meilleur choix, l'alarme maison connectée AGS Home. Améliorez la sécurité de votre intérieur avec l'alarme maison sans fil intelligente de la marque AGS Home. Avec une tonalité affichant un débit sonore de 120 décibels, il vous garantit un confort d'usage optimal. Ce dispositif intelligent se distingue par sa connexion à un réseau Wi-Fi. Pour activer l'alarme, il suffit d'installer l'application Smart Life sur votre smartphone. Cette alarme dispose d'une station de base particulièrement simple à mettre en place. Elle fonctionne d'ailleurs avec une batterie dotée d'une meilleure autonomie. Elle est également livrée avec 2 télécommandes et un ruban anti-gravité. Vous avez la possibilité de le disposer n'importe où, puis de le retirer quand bon vous semble. Les avantages de cette alarme sont sa programmabilité, son installation facile et rapide, son mode multi-user. Le seul inconvénient est représenté par un appareillage difficile. L'alarme maison sans fil intelligent Wi-Fi d'AGS Home est l'appareil qu'il vous faut si vous voulez une protection totale de votre maison. Excellemment équipée, elle répond à toutes les exigences des utilisateurs. Pour plus d'informations, cliquez sur le lien dans la description. Continuons tout de suite avec notre coup de cœur. L'alarme maison connectée Home Alarm de Somfy. Somfy fait partie des meilleures marques d'alarme maison en France. D'ailleurs, elle possède plusieurs accessoires et est facile à manipuler. Le kit est composé par une alarme centrale et une sirène d'une puissance de 110 décibels. Cette puissance a été adaptée pour dissuader les voleurs. L'alarme est aussi équipée de 3 détecteurs d'ouverture. Ces derniers sont très performants. En effet, ils reconnaissent la différence entre un cambrioleur et un ballon qui a touché la porte. Enfin, la Home Alarm de Somfy est aussi pourvue d'un détecteur de mouvement. Quant à l'application de cette alarme maison, elle est à la fois intuitive et performante. Elle vous poste un signal dans le cas où la violation se produit. Ces signaux peuvent être postés à vos voisins. Il est également important de souligner l'autonomie de 6 heures de ce système en cas de coupure de courant. Ce qu'on aime dans cette alarme est sa puissance, son double fonctionnement sous batterie et surbranchement et son efficacité. En un moins, son prix et son incompatibilité avec les assistants vocaux ou détecteurs de fumée. L'alarme maison connectée Home Alarm de Somfy est efficace et facile à utiliser. Elle est livrée avec plusieurs accessoires et profite de fonctions complexes qui différencient les simples incidents de la vie quotidienne aux tentatives de cambriolage. Pour plus de détails, cliquez sur le lien dans la description. Le dernier produit représente le meilleur rapport qualité-prix. Il s'agit de l'alarme maison connectée DO06 Panamalar. Elle protège votre maison d'une éventuelle attaque ou intrusion grâce au capteur intégré. Ce dernier s'active notamment lorsque vous ouvrez ou fermez votre fenêtre ou votre porte. Étant donné qu'il fonctionne avec le réseau Wi-Fi, il vous enverra des notifications à chaque mouvement. À noter que vous avez la possibilité de désactiver celle-ci via l'application adéquate. Vous pourrez même consulter l'historique et l'enregistrer si besoin. De haute qualité, cette alarme maison fonctionne parfaitement avec Google Home et Alexa. Il suffit de demander à l'un comme à l'autre l'état de votre porte et fenêtre et le tour est joué. Les points positifs de cette alarme sont son installation rapide, son autonomie de 16 mois et son installation non filaire. Les points négatifs sont sa notice pas très claire et l'absence de bouton d'arrêt d'alarme. L'alarme maison connectée DO06 Panamalar est l'appareil avec le rapport qualité-prix le plus attractif du marché. Connecté aux assistants vocaux, son utilisation est facile et simple. Retrouvez encore plus de détails dans les liens en bas de la vidéo. L'alarme maison connectée est l'appareil adéquat pour protéger votre maison. Effectivement, en cas d'intrusion, l'alarme maison connectée envoie un signal d'alerte immédiat au propriétaire. Ce dispositif peut être utilisé comme un système de surveillance en temps réel, mais il répond également à de nombreux usages technologiques en relation avec la surveillance. C'est la fin de ce guide d'achat. L'équipe des dénicheurs vous remercie d'avoir regardé la vidéo jusqu'au bout. Si vous souhaitez plus d'informations sur les produits présentés, cliquez sur les liens en description. Si vous avez des retours à nous faire ou une expérience à partager, l'espace commentaire est fait pour ça. Enfin, si vous voulez nous soutenir, n'hésitez pas à liker la vidéo et à vous abonner à notre chaîne. À bientôt sur les dénicheurs.